Diring polling station along Orunodoi kelong atum do-an ning arong pen anesan kechopon. Rong 13 arat atum tangka 200 chedungponsi anesan chopen pajut. Number 26 Duarbagori constituency keparlo Diring polling station along Orunodoi kelong atum do-an ning arong pen anesan choponlo. Bangso anesan kechopon along manpeng pen Diring polling station mephu Rajen Ingti aphansi hangponlo. Lapen Rajen Ingti chetongdun pen jumesen jumesen alam Orunodoi kelong atum aphan lapen bangso kachetongdun arat aphan thanpon. Bangso amei kachiripon Diring Mohila mephi Lokhimi Kropi pensi mei choriponlo. Lapen Diring Mohila kongchunbangpi Rina Kramsapi pen mei kepha lamthe thanpon. Diring polling station along rong 13 do Orunodoi kelong atum bang 151 atum ke Orunodoi longpon. Orunodoi kelong atum pen kaningjepon ke Diring polling station mephu Rajen Ingti lapen local committee atum ke keklem kedam kemesen kethekser ajoksi polling station isi ta bang 151 an Orunodoi palongdunlo pusi Orunodoi kelong atum do-an local committee mephu Rajen Ingti lapen arisangho atum aphan kachoro pajirpon. Orunodoi kelong atum kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Tuliram Ronghang lapen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi kemesen ajoksi longponlo. Lapen neli 1250 apoisa chodenglong pusi Orunodoi kelong atum do-an ning arong pen ningjepon. Diring polling station along Orunodoi kelong atum do-an ning arong pen anesan chopon abirta nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale. Men ke Sonali Terangpi. Terangpi. Nang, nang ke dapat BJP sorkar atum pen Orunodoi kelong aputhak. Nang pada me ladak Diring polling hala mohila kechabang ko itu lapuson amei nangkepangrum thek apot nangli bang pilo. Nelitum mohila pen ta neli ning arong lo BJP sorkar kedodun pen jo Orunodoi kelong pini ke ning arong pen cholinlo jo mohila atum do-an 200 vet ta chirung pen arong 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 pen rang pen pini anesan chorap phruilo jo. Neli ke lam ta ningje thek-o e. La ningje. Aphan si men si than. Neli men ke IT Ronghangpi. IT Ronghangpi. Neli Orunodoi kelongdun aputhak palo ning arong nang. Ning arong lo. Ning arong lo. Nang ningkan an lo ne oro so Orunodoi kelong ta. La non non so chiklo pensi long non cheng la. Oh, so chiklo pensi long non cheng. Masi pini mai ning arong pik lo. Ning arong pik lo. Masi pini ke dak. Lapuson ladak Diring polling along mohila atum aphan lapuson pangrum thek apot pilo. Mohila aphan achu-e ba ning arong lo, athe pini kadokave la Diring arat an an panta mane hedi kachingri po hedi choro parpik lo mohila do-an aphan ta. Neli ke pini kopul ho Thengkur Terang arong pen. Thengkur Terang. Nelitum Diring a PS along ke mane nelitum Orunodoi kelong cheng pu mane nelitum ning cheparong si nelitum labangso party nelitum 200 chekalek si nelitum anai sita chorap phrui na pu nelitum lasi cheha. Polling along bang ko-an laso Orunodoi longlo? Nelitum non mat ke 151 an Orunodoi long-iklo, longpon-iklo. Bang ko-an ha? 151. 51 dei. Ante rong ko-an mate ko-an arong si kachetong? Nelitum rong 13. Rong 13 dei. Ante nanglitum pini abang ke party si choponlo. Ante nanglitum komat ajoine pensi Orunodoi kelong pen komat ajoine pensi nanglitum lapuson ning cheparong long nangli than pakla. Nelitum ke la Assam along mane kopulo ho, Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangliphan choro nai lapen nelitum Karbi Anglong arecho lo ilitum kachinghon nai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen party ilitum Duarbagori along EM Richard Tokbi lapen party education EM Surjya Rongphar. alanglitum aphan choro nangji. Athema netum Diring along lapu-an nimarlitum Orunodoi chepalong ke netum ning arongpik. Ante nangtum pini abangke party si cholo te ba, nung kevangjilang abangke nangtum ahin pen kopilo, kopine kopame aphan kerapji kepiji nangtum abang ta kejoi si nangpilo sorkar atum tame dei. Ante nangtum ahin tame kopame keduk dia atum aphan lapuson kerap ponji mate keponji lapuson kachethek do nangtum la Diring a-polling angkang amohila atum pen. Lapuson kachepathik pon do mai pen ningalo. Nelitum ta lapulo chepathik pon ke mane nelitum nimarlitum an sitame mane ning sipet le dothiplo pulote mane nelitum keduk kelak atum aphan ta ansose nelitum Diring a-polling along aphan tame nanglangpo pusi nelitum ning the ponlo. Tangte penang an atum chethan seta la Orunodoi ke-e olai cheng ahut ke 500, 200, 500 lason ke pinang kok ido, pinang ma pinangne nangtum adim ke? Nelitum polling along ke ave sa. Ave. Ko olai dam ta thang dak politics ave, ave, ave. Laso ave si nelitum pini ning cheparong longlo. Ante nangtum lapu-an kerap longlo pulo tangte non kevangjilang an tame non kedobom BJP sorkar aphansi kacherap kachetongdunji aphan ladak nangtum Diring a-polling atum pen kachethikthip lapuson nangli aklong kachethikthip dolo ma nangtum? Dolo nelitum mane la ansose kepahaidunji aphan ke nelitum Diring a-polling along sitame nelitum chesikding pensi dolo. Mane kelongle atum an sitame ansose nelitum Diring along ta kelongle non sitame nelitum polling along phlikep ra phli me do-ik lang bon. Lasi ansose kepalongji aphan Sir Tuliram Ronghang alangliphan sitame choningrilo. Lapen ilitum Duarbagori CEM alangli Richard Tokbi alangliphan ta puthot neli ahin pen ta choningri thulo. Kelong-etji aphan. Kelong-etji aphan. Kelongtangsi ke-ong, ke-ong. Kelongtangsi ke-onglo.